إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين والتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستاني إلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الله الكريم السمن المدني سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجبي سيدي ومرشدي ومربي الروح محمد لا أرواح جميع مشايخنا ومشايخ من الله الكريم يتغشاه من الرحمة والمغفرة ويعلي درجات بالجنة يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذريتنا من بركة علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحليم الستار المتفضل بالعطاء المدرار النافذ قضاؤه بما تجري به الأقدار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى المختار وآله الأخيار وأصحابه ما طلع فجر واستنار. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله wabarakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta riayahnya kita dipanjangkannya umur, disehatkannya badan, kemudian dapat bertemu dan berkumpul kembali dalam ruangan langgar yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah, kemudian menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'da subuh yang selanjutnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali sehingga kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini. Amin. Bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada hari ini kita memasuki hari yang kelima daripada bulan Ramadan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 1443 Hijriah. Kita masih berada di 10 awal daripada Ramadan yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ramadan itu awaluhu rahmah, awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu izqum minan nar. Ramadan itu awalnya adalah rahmat Allah,
pertengahannya ampunan Allah, akhir daripada Ramadan adalah kemerdekaan, kebebasan daripada api neraka jahanam. Bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Marilah dalam suasana rahmat Allah Subhanahu wa taala ini kita sama-sama mengkaji sebuah hadis sahih riwayat Imam Tirmizi rahimahullahu taala. Hadis an Abi Zarrin Jundub ibni Junadah al-Ghifari wa Abi Abdurrahman ibni Mu'az ibni Jabal radhiyallahu anhumah. Hadis ini dari Abi Zarrin al-Ghifari, dari Mu'az bin Jabal. Dua-duanya adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keduanya ini mengambil dari Rasulullah, mendengar ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, "Ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun wa bi ba'din nushi hasanun sahih. Yang artinya, takwalah engkau kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dimanapun engkau berada. Wa'ad bi'il sayyatal hasanata tamhuha. Iringkanlah ketika engkau berbuat buruk, berbuat salah, berbuat kemaksiatan, iringkanlah dengan kebaikan. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Pergaulilah manusia, bermuamalahlah dengan manusia, bergaullah dengan manusia banyak dengan akhlak yang baik. Hadirin rahimakumullah. Dalam hadis ini ada 3 pokok anjuran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada kita. Yang pertama adalah takwalah dimanapun kita berada. Puasa adalah untuk mencapai takwa. Ketika kita takwa itu adalah minimal melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Nah, melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah ini dimanapun kita berada. Pengertian dimanapun kita berada ini satu, ketika kita sendirian, dimanapun, tetaplah takwa kepada Allah. Walau hidup seorangan, umpama di rumah hidup seorangan aja. Kenapa? Ya maklumlah. Karena hidup kita ini kan kadang secara pasti, bukan kadang-kadang. Hidup kita ini secara pasti harus regenerasi. Hidup kita ini secara pasti silih berganti. Hidup kita ini secara pasti akan kembali kepada asalnya. Asalnya dulu ke dada di alam dunia ini, maka kita akan menjadi tiada di alam dunia. Asalnya dulu kita sendirian, kada ada beisi bini, kada ada beisi anak, maka suatu saat kita akan sendirian kembali. Asalnya bersuami istri, ada anak dan bini, ada suami istri, suatu saat akan kembali bertinggal berdua dan seterusnya. Orang insya Allah walau anak berisi 5, kalau anak berisi 5 bahkan anak 10, suatu saat akan kembali ke asal, tinggal berduaan. Kenapa? Seekong belain,
seekong kekotaan nu bacari, seekong tolak dan sebagainya. Tertinggal berduaan di rumah. Kenapa? Ya memang asalnya berdua. Memang asalnya berdua. Nah kaina kadang ngalih-ngalih. Ulun sering katakan bahwa nangaran bini-bini itu suatu saat akan mengalami janda. Kenapa? Ya tergantung masalahnya, masalah waktu aja. Apakah jandanya sekarang atau kena nang jelas bini-bini akan menjadi janda suatu saat. Karena apa? Kembali kepada sendiri. Laki-laki kembali kepada sendiri. Semuanya berguguran. Nih kita di kampung ini ulun gede melihat si pulan kada tahun ini bolehkah sudah atau di rumah hanya, tapi nih ulun yakin nih mun berdua bertiga dia sudah gugur nih. Iya kada mun berdua bertiga dia sudah gugur. Artinya ulun memperhatikan kada ada lagi nang dilanggar ini nang ulun yakin kada ada nang kepala 6 lebih ini kada. Bilang apalagi kepala 7 kada ada rajin terlihat aja nang kepala 6, nang kepala 7 ada lagi ini gugur kadang. Mbah, ya kembali kepada tahun kena ada pulang tuh nang gugur tuh. Namunnya jemaahnya nang ini aja habis tuh. Habis. Kecuali ada berganti sekong pulang masuk. Menang ulun lihat nih nang pemain hanyar tapi ada pemain bahari uji bertahan nenek. Pemain lama aja, pemain hanyarnya hilang. Silih berganti. Hidup itu asalnya seorangan, kembali seorangan. Namun bini-bini kah, laki-laki kah, waktu sendirian di rumah, tetaplah takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan lantaran kada ada laki. Dulu laki nang membimbing sembahyang, dulu laki nang membimbing mengaji, dulu laki nang membimbing nuntut ilmu dan seterusnya. Sekarang seorangan berubah. Sembahyang kada teratur lagi, membaca Quran kada lagi, bahkan kadang-kadang berbuat nang kada-kada. Ini berubah ngarannya, kada takwa lagi. Lalu kenapa ubah? Aku kam selama abahnya kadedani galau di pangda. Kada kakaruan rasa, berdiri salah, berduduk salah, berjalan salah, di rumah bagana salah, berabah salah, serba salah. Kenapa? Inya mahir berdua, inya mahir berkumpul. Makanya memang hidup ini harus kita pertanyakan nangapa satu. Kita hidup ini ada nyaman, ada sakit, ada taat, ada maksiat. Kira-kira Bu, di dunia ini nang paling sakit napa yuk? Sakit gigi, sakit parut, sakit kepala, sakit banget tuh lah. Paling sakit kan itu kada. Kenapa? Diobati, minum obat ini hampir arengnya setomat aja. Ulun kira yang paling rumit, nang paling susah dialami hidup itu oleh Nabiullah Ayub alaihi salatu wassalam. Nabiullah Ayub alaihi salam menghadapi musibah, ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala, diri garing. Setelah diri garing, harta habis. Kenapa habis? Kebakaran. Kada ada lagi usaha penghasilan tuh kada ada. Harta habis, bini meninggalkan. Adakah lagi penderitaan dalam kehidupan yang sesakit itu? Coba pian membayangkan, mohon maaf, na'udzubillah min zalik, mun kana lawan kita, keluarga kita, jangan. Coba pian, mana sudah stroke,
lumpuh. Kau lagi berjarilah. Kada kau lagi. Mun bagawai syukur-syukur ada gaji. Bila pensiun masih ada pensiunan. Ini kada ada. Kada ada. Imbah itu rumah kebakaran pulang. Habis itu bini ninggalakan. Oh my Allah, lengkap penderitaan. Sakitlah itu ya. Sakit kalau lah mana sudah terdadar tergulung pulang. Yang dadar gulung tuh tak dadar sudah awak ini nang kaya ini sudah nah tergulung pulang. Rasanya jauh akan bala karena menimpa nangka itu jauh akan bala. Tapi kira-kira adalah nang sakit pada itu? Ada ya? Mati. Nang paling sakit dalam hidup ini adalah firaqul ahibbah. Berpisah dengan sang kekasih, berpisah dengan orang yang kita cintai, berpisah dengan orang yang kita sayang. Itu sakit. Kenapa orang yuk mati takutan? Ulun belak-belakan aja nah, Bu, pian di belakang wani mati lah, Bu. Bilanya wani mati, Bu ay. Nina menuntut ilmu nah, ikhlas dalam menuntut ilmu. Bila inya mati dalam keadaan nuntut ilmu. Ujar Rasulullah, man mata fi talabil ilmi fahuwa syahid. Orang yang mati dalam menuntut ilmu itu mati syahid. Kira-kira ada nahakun inilah. Ada nahakun lah, zaman di kontak Israel. Kadang kita kada akun. Kenapa? Karena merasa ada anak lagi nang dipikirkan. Ada bini, mau nang ada pikiran dia, apalagi nang sudah mau ini bagus mati aja. Itu iya. Iya kada. Bahwa kayak dojer anak masih halus. Ya kada, ini belum ini nang iyanya kada hendak berpisah dengan orang-orang yang kita sayangi. Kenapa? Karena berpisah dengan orang yang kita cintai, berpisah dengan orang yang kita sayangi itu menyakitkan. Bisa stres. Bisa stres. Nah, ya nang galau ini. Bini-bini kematian. Kadang-kadang laki-laki kayak itu juga. Aku bingung jir-jir. Rajin bini ada. Ini anak kadada, bini kadada, bingung. Nah sehingga karena stres, karena galau, karena bingung, kada takwa lagi lawan Allah. Sembahyang jadi balang kambingan. Sembahyang jadi balang kambingan. Jangan. Dalam keadaan apapun, waktu sendirian, waktu di orang banyak, dalam keadaan susah, dalam keadaan senang, dalam keadaan berduit, dalam keadaan miskin, tetap takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena modal kita hidup ini aja. Taqwal ilah madaru kulli sa'adah. Takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itulah pondasinya, pokoknya kebahagiaan dunia dan akhirat. Orang hendak bahagia di dunia, takwa. Hendak beruntung di dunia, takwa. Hendak selamat di alam kubur, takwa. Hendak selamat di akhirat, takwa.
laksanakan perintah Allah, jauhi larangan-larangan Allah, zahiran wa batinan, secara zahir dan secara batin. Ini yang pertama. Dan puasa inilah mendidik kita untuk menuju takwa itu. Kenapa? Karena puasa ini kan sebenarnya ibadah rahasia. Takwa itu, puasa ini ibadah rahasia. Orang lain kada mungkin tahu kecuali kita bepada. Banyak tuh laki-laki kisahnya puasa. Aku jeru sebenarnya setengah bulan kada puasa jer, cuma anak bini ku udah tahu kada jer. Kenapa? Inya kada pada. Habis aku jer bila sudah jam 8 turun monjon. Sebelum monjon nukar umpan dulu. Umpan ini keduanya. Umpan iwak nukar, umpan seorang nukar juga. Maka bulan puasa pina banyak berjual umpan. Buktinya berjual lapat, nasi bungkus paling banyak pada rajin. Nukar apa jar? Aku mah nak munjun jar, nukar umpan aja dulu pasar, nukar umpan bujur, tapi kedua-duanya ditukar umpan. Si bungkus lapat dibawa munjun, lah munjun gina sampai itu jam 3 bulik, laos banget munjun. Kanyang dah, kanyang aja, melapat 2 gapit nasi sebungkus. 2 kali makan, jam 10 makan, hendak bulik makan, bulik ke rumah kisah luyut aja. Nah, kisah berapa aja. Banyak, banyak nang ini. Mau di sekitar kita ini mungkin kan ada di sekitar kita sini. Tapi ini banyak. Tahulah pada kada puasa nang bini, kada tahu. Nah anak kada tahu. Contoh ringan bu lah, pian bu ay haid, besahur tadi nah, besahur jam tengah hari haid, tapi pian kada pada kada. Tahulah anak pada kada puasa, kada tahu. Orang lain bang kada tahu. Kenapa? Karena itu puasa itu bagian ibadah yang tidak diketahui oleh orang lain. Nah artinya puasa mendidik kita supaya kita ini walaupun sendirian, walaupun orang lain kada tahu, kita ini seorangan, nasi ada, lapat ada, tetap kita takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, melaksanakan puasa dengan baik, tidak melaksanakan makan yang merupakan pembatal ibadah puasa. Ini satu. Nah mudah-mudahan puasa kita tahun ini lebih baik daripada puasa kita nang tahun lewat. Apanya yang lebih bagus? Ya seberataannya, kualitas puasanya nang lebih bagus. Tapi pian gue munnya tiap tahun nang kayak ini aja ibadah puasa. Napa maksud ulun puasa? Aku jujur alhamdulillah tahun ini malah tarawih rajin apa. Itu kada kualitas puasa gue. Pian tarawih rajin itu meningkatkan kualitas puasa lain. Itu meningkatkan kualitas ibadah, menambah ibadah sunnah. Nah bahkan kadang-kadang nang lucu itu orang bertarawih tapi sembahyang isya kada. Itu kan aneh. Dalam hukum pian, dalam hukum nih kita bicara hukum. Tarawih itu hukumnya sunat. Sunat itu ada 2 macam. Ada sunat muakkad, ada sunat gairu muakkad. Ada sunat yang ditekankan, ada sunat yang tidak ditekankan. Ada sunat nang paling afdal, ada sunat nang kada afdal. Sunat nang paling afdal itu adalah qabliyah ba'diyah.
setelah itu tahajud, setelah itu witir. Tarawih kada. Makanya pian mun malam nih, mun 2 hakun. Mana hakunnya tertinggal tarawih kah tertinggal witir kah? Hakun tertinggal tarawih daripada tertinggal witir. Kenapa? Karena witir hukumnya sunat muakkad, bahkan di dalam mazhab Hanafi hukumnya wajib. Ini kita bertarawih, witir kada. Kenapa? 8 rakaat, ampe boleh aku 8 aja. Cuma nang di 20 juangnya 8 boleh. Bawitir kada, lebih baik bawitir daripada bertarawih. Maunya tarawih digawi, witir digawi. Kalau pilih-pilih lebih bagus tinggal kada menggawi tarawih tapi witir digawi. Qabliyah bang, ya sama. Pian sembahyang isya, mana gananya pahalanya, atau secara hukum baiknya ba'diyah isya lawan tarawih. Lebih bagus keduanya, ba'diyah isya digawi, tarawih digawi. Kalau ba'diyah isya ditinggalkan, tarawih dikerjakan, itu pian meninggalkan nang lebih afdal. Nang lebih afdal itu ba'diyah isya. Kedudukan hukum tuh. Ba'diyah isya itu hukumnya sunat muakkad, kedudukan keafdalannya itu dibanding dengan sembahyang sunat yang lainnya itu sama sembahyang fardu. Dia lebih afdal daripada sembahyang duha, dia lebih afdal daripada tarawih. Artinya ba'diyah digawe dulu, hanyar bertarawih. Itu dah. Aku bertarawih jar, alhamdulillah tahun ini bertarawih. Tarawih. Puasa, alhamdulillah. Puasa kayak biasa aja, Bang. Itu kadang meningkat ngarannya. Bu, pengertian meningkat kualitas puasa itu dulu waktu puasa ketujuh berduduk di warung. Waktu puasa ketujuh berkumpul-kumpul bepandiran. Maka bila inya tak kumpul, manusia ini jangankan berempat, bibinian kah lalakian kah, walaupun ada sedikit beda, walau berdua aja, kada sunyi daripada menguyai orang. Kada sunyi daripada orang. Hatta di orang mati, yaitu tetap menguyai orang. Meningkatlah puasa, tetap aja ngarannya. Kenapa? Karena dalam melaksanakan puasa melanggar larangan-larangan Allah yang menggugurkan ibadah pahala puasa itu sendiri, yang dikatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam khamsun yubtirna shaima, ada 5 macam yang membatalkan puasa. Ujar Siti Aisyah, ujar Imam Ahmad bin Hambal, nang batalnya zat puasanya nang batal. Imam Syafi'i bukan, pahala puasanya aja nang batal. Berarti kan ada dapat pahala tuh. Pertama adalah al-kazibu, badusta. Tetap ya puasa berdusta, berdagang nang kada asli daripada akan asli. Berdusta kada? Nah tetap ngarannya. Wan namimatu, namimah muyai orang, nah ini nang paling ngalih pian. Tetap ja menguyai orang. Wal ghibah, gibah maksudnya. Wan namimah, anjur atar.
Wan nazaru bi syahwatin, yang keempat memandang dengan syahwat laki-laki kepada bini-bini, bini-bini kepada laki-laki. Yang kelima wal yaminul kazibah, sumpah nang dusta. Bila tagawi salah satu nang lima ini, menurut Sayyidatuna Aisyah puasa batal. Menurut Imam Ahmad bin Hambal puasa batal. Bila inya batal, berarti kan puasa wajib diqadha. Bah ada kahwa kita ini batal terus. Bila inya menurut mazhab Imam Syafi'i, ini pahalanya nang batal. Nah kada pahala, cuma kewajiban gugur. Tapi ujar masuk dalam hadis Nabi, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atash. Banyak orang yang melaksanakan puasa, kada ada hasil dari puasanya itu kecuali hanya lapar lawan haus. Pahalanya dada, apalagi fadilatnya dada, pahalanya pun kada ada. Kenapa? Karena inya kualitas puasanya kada ningkat, kada takwa. Nah, alhamdulillah tahun ini takwa, mendidik takwa. Sudah meningkatkan kualitas puasa. Kenapa? Karena tahun ini puasa banyak di rumah, banyak membaca Quran, turun pada rumah, nukar wadai, nukar apa, mulik. Alhamdulillah, kita kalau merasa alhamdulillah hari ini kada ada muya orang. Ini hari kelima, alhamdulillah 5 hari sudah puasa berjalan, kada ada nyambet orang nang kada baik. Berarti kada ada gibah. Ini ngarannya kualitas puasa kita meningkat demi untuk takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu. Yang kedua, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Iringkanlah kesalahan itu dengan kebaikan, maka kebaikan itu akan menghapus kesalahan. Maklum kita manusia. Nangaran manusia itu wayah-wayah berbuat maksiat, wayah-wayah berbuat salah, ada nang sengaja, ada nang kada sengaja. Contoh menguya orang tadi. Ya kada. Aku kada hendak kada tadi menguya orang. Cuma kada sadar tak bawa-bawa belak nguya orang. Borok kada? Borok. Begitu tersadar, maunya pian setelah kesalahan ini lakukan kebaikan, agar kebaikan itu menghapus kesalahan ini. Kebaikan yang dilakukan ketika menguya orang, ya memang bertobat, minta ampun lawan orang itu. Tapi karena kita kada sengaja, kada baastilah, tak umpat-umpat hanyut. Menurut Imam Abil Hasan Asyadzili rahimahullahu ta'ala, ada baiknya kita baca Fatihah sekali, ayat 4, Al-Ikhlas sekali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali. Hadiahkan lawan orang yang kita kuya. Ya Allah, pahala bacaan yang ulun baca Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas ini aku hadiahkan kepada si fulan nang ulun kuya. Ya Allah, ampunilah dosaku dan dosa-dosanya. Insya Allah, bukan pasti, insya Allah ini bisa saja meimbangi kesalahan kita tadi. Ketika orang berbuat salah maksiat, lebih bagus diiringkan dengan apa? Kebaikan. Kebaikan yang utama, satu istighfar, yang kedua bersedekah. Ini kita nah berbuat maksiat, tak salah, ayo beristighfar, iringi Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim. Kenapa? Ya karena maksiat tadi. Bawa bersedekah, bawa bersedekah. Kenapa? Ini urusan berat ya.
Maksud ulun urusan berat ini adalah dosa ini kan ada dua. Ada dosa yang berhubungan dengan Allah, ada dosa yang berhubungan dengan manusia. Dosa yang berat itu adalah ketika dosa berhubungan dengan manusia. Berhubungan dengan manusia. Ketika kita banyak berdosa dengan manusia, bahaya pian. Kita melihat fakta, pian lihatlah sambil analisa, jangan nyambet orang. Ulun sudah menganalisa, ulun sudah apa karena banyak. Coba lihat pian. Kenapa yuk orang belum umur lali sudah lali? Kita kada boleh menyambat si A si fulan. Umur belum 60 kok kenapa lali? Si fulan umur 80 kada ada lali. Si fulan umur 90 kada ada lali. Kenapa ya? Kenapa? Likulli syai'in sababun. Setiap sesuatu pasti ada sebab. Kadang pian, nikah disikung berdua, datang ke wadah ulun, guru, kayak pak mama ulun gini, intinya pian lali. Julun umur berapa? Umur gede sampai 60, lali. Na'udzubillah min zalik. Na'udzubillah min zalik. Bahasa kasar mohon maaf, ini adalah kehinaan sebelum kematian. Kenapa? Kada mungkin ingat lawan Allah Ta'ala dalam keadaan mati. Ini aja lali. Na'udzubillah. Begitu ditelaah julun ini, iyalah ini lagi penyarikan. Inggih iya ajar. Plak si A. Kenapa lali? Kenapa guru? Ini mohon maaf, biasanya kan gitu macam-macam kita nih. Kenapa? Itu kada lain, laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Hidup ini menuai apa nang kita tanam. Mengatam apa nang kita tanam. Kada mungkin kita mengatam mun kita kada bertanam kecuali upahan. Ya kada. Apa yang kita dapatkan sekarang, itulah yang kita tanam sebelumnya. Kata, begitu dilah Mbah Julun ni hubud dunia ini urusan dunia nggih iya aja. Dunia terus. Kena blok ini kenapa Julun pemalar ini lagi nggih ya dasar pemalar ya. Artinya apa? Bu, mohon maaf. Ketika orang sebelum mati dihinakan oleh Allah, walaupun harapan itu penghapus dosa, mudah-mudahan itu penghapus dosa, walaupun ini adalah sebuah kehinaan, lali dan sebagainya, itu kebanyakan karena berisi penyakit hati. Fi qulubihim maradun, hatinya kadang sombong, angkuh lagi penjagaunya, penyarikan, penghinaan, menyakiti orang. Artinya kebanyakan dosanya adalah dosa batin dan banyak berhubungan lawan manusia. Na'udzubillah min zalik. Makanya salah satu nang mudah-mudahan kita kawa muamalakan. Kita berkeinginan husnul khotimah. Kita kada hendak dalam dan hina. Apa caranya yuk? Dalam kitab selalu dijelaskan. Kalau kada ingin hina hidup, bahkan kada ingin hina ketika menjelang kematian, bahkan kalau ingin husnul khotimah, perbanyak sedekah. Perbanyak sedekah. Hidup jangan pemalar. Kalau hidup pemalar, akan hina sebelum kematian. Kalau hidup pemurah, jangankan sebelum mati, di waktu hidup dia sudah mulia. Ketika mati dia mulia. Sesudah mati dia tetap keadaan mulia. Mohon maaf ya.
Coba kita sangat bersyukur. Ulun belum sanggup, mudah-mudahan suatu saat sanggup. Kita sangat bersyukur bulan Rajab selalu ramai melaksanakan Isra Mi'raj. Sekarang tambah acara haul almarhum Abah Guru sekumpul. Di mana-mana meriah. Haulnya jakainya diadakan berapa juta. Hampir jangankan Indonesia, seluruh dunia kadada haulan yang sebesar itu. Betapa agung dan mulianya. Beliau 10 tahun, 17 tahun yang lewat meninggal dunia seakan-akan baru kemarin, masih teriang-iang di mana beliau masih ada. Kenapa? Beliau begitu agung dan mulia setelah kematian beliau. Salah satunya adalah karena Sidin orang pemurah. Orang kalau tahu pemurahan Sidin sampai sekarang. Apa yuk? Salah satunya adalah Sidin membantu kehidupan guru Sidin, membantu janda-janda bini guru, anak-anak guru sampai sekarang. Lewat apa? Lewat penghasilan usaha yang dibangun beliau. Salah satunya adalah Al-Zahra. Penghasilannya itu diperuntukkan, disodakahkan, diimpakkan, dibagikan kepada istri-istri almarhum guru-guru Sidin, anak-anak Sidin. Coba ada kita lah, kita guru ampih mengaji liwat-liwat aja sudah, jangan hendak menyadakahi betamuji itu kulir. Coba Sidin mulai peguruan meninggal, bini Sidin dibantu, cucu Sidin dibantu sampai sekarang. Artinya sampai sekarang Sidin tetap menjadi orang yang pemurah. Belum lagi pian nang waktu Sidin hidup, siapa nang kada tetangis umpama orang miskin besaruan lawan Sidin. Teman-teman, besaruan lawan Sidin, Sidin bukan hanya datang, seandainya datang aja tuh himung banget. Ternyata apa? Disuruh Sidin anak buah mengirimi baras hagan aroh tadi. Datang Sidin himungnya nang ampun rumah, bulik diamploki Sidin, ditinggali Sidin amplok. Bukan Sidin nang diamploki, Sidin mah amploki ampun rumah hagan ongkos selamatan. Masya Allah. Kita mentang-mentang Tuhan guru ganal disuruh diparak aja itu kada akon lagi kita. Na'udzubillah min zalik. Murah diri, murah harta. Inilah salah satunya penghapus dosa kita ketika kita berbuat salah. Iringkanlah dengan kebaikan. Kebaikannya adalah istighfar. Kebaikan itu adalah sedekah. Dengan sedekah akan terhindar kematian buruk. Dengan sedekah akan tercapai husnul khatimah. Puasa mendidik kita. Puasa mendidik kita agar kita bersifat zuhud, bersifat wara, bersyukur dengan apa adanya, jauhi yang haram, dan kita berusaha dilatih membukakan orang berpuasa, berbuat sosial. Terakhir, khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Bergaulah dengan manusia dengan akhlak yang bagus. Manusia adalah makhluk sosial. Makhluk kada kawa hidup seorangan. Nak kawa. Ulun kada sanggup hidup seorangan ujur. Perlu kawan. Orang kada akan ada alim mun kada orang bungul. Adalah orang alim lah. Mun kada ada orang bungul, pian kada ada orang alim. Makanya orang alim itu hutang jasa lawan orang bungul. Orang kada akan nyambat orang alim, kada ada orang bungul. Orang sugih kada akan ada sugih kalau kada ada orang miskin. Karena ada orang miskin lalu ada orang sugih. Gitu. Guru kada akan ada ngarannya guru kalau kada ada murid. Nang gaya apa aja orang guru, muridnya ada lain guru. Beda muridnya. Artinya apa? Guru itu hutang jasa lawan murid. Karena muridlah dia bertital guru. Nah, hidup kada kawa seorangan. Harus bergaul.
bergaulah dengan manusia dengan akhlak yang bagus. Akhlak yang bagus ada beberapa hal. Yang pokok satu, bergaulah dengan lemah lembut. Kemudian bergaulah dengan bahasa kita dengan lemah lembut tuh artinya kada mengoyai, kada apa. Kemudian bergaulah dengan manusia dengan pemurah. Berikut jangan penyarikan. 3 dalam bergaul nih, jangan pemalar bakawan, jangan penyarikan, jangan pengasaran. Kada usah nang pian membawa ilmu supaya sakampungan ketujuh. Ini ulun ajak datang ke rumah nih, kayak Pak Guru jar amalan supaya orang ketujuan kada kawa. Ada amalannya. Buktinya jangan pian jun ulun gin banyak dengar katujuh. Jangan ulun Rasulullah manusia nang paling mulia banyak dengar katujuh. Artinya ridwan nas gayatun la tudrak. Kita punya keinginan agar manusia sakampungan katujuh lawan kita, itu keinginan yang kada akan pernah kita capai. Habis silahkan bergaul lawan manusia dengan ramah tamah, lemah lembut, jangan penyarikan, jangan pemalar. Orang kada katuju, enggak ini sudah aku jar bagusnya, ada aja yang kada katuju, nyata aja Rasulullah nang kaya apa lagi bagusnya manusia, ada aja nang hendak membunuh. Ini lumrah. Nang penting orang baik akan berkawan lawan orang baik. Orang kada baik kada mungkin berkawan lawan orang nang baik. Artinya apa? Setelah kita bergaul dengan manusia yang baik, maka kita akan menjalin kehidupan ini dengan penuh kebaikan. Puasa mendidik kita untuk ini. Kenapa? Karena kita dalam puasa dididik menahan emosional. Di dalam puasa kita dididik tutur kata jangan menghina dan seterusnya. Di dalam puasa kita dididik bersifat pemurah. Bapak dan Ibu hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan 3 hal tersebut kita dapat mengamalkan dalam kehidupan demi untuk keselamatan dan kebahagiaan kita dunia wal akhir. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Itu dulu yang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan sampean baratan, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala ngampuni segala dosa-dosa kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di dalam surga, dan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min hadhihi nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daima fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum.